Ră anai blung hlâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, ta čĕ khăp hăng pô eng, tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ih hmư̆, laih anŭn kơ bruă, laih anŭn rơmah Yuan ñu hmâo laĭ, kơ brơi kơ abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta khăp hăng pô eng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, laih ih hmư̆, laih kơ ñu hmâo laĭ, laih anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ƀing pôlis, laih anŭn đánh người chạy đi, không bao giờ đánh người chạy về. Hăng tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh ră anai kơ abih bang hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah lĕ ƀing kơnuk kơna ƀu ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, sĭt nik mơ̆n ta ƀu hmâo đuaĭ rai ôh kơ truh čar Thái, laih rơngiao mơnŭn dơ̆ng truh čar Mi, čar Canada, wơ̆t hăng čar Finland, pơkŏn pơkŏn. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng pô eng tui ih ƀuh laih hơdră ră anai. Tơdah ƀing kơnuk kơna ñu ƀu taih ôh kơ ta, hiư̆m pă ta thâo đuaĭ rai pơ čar Thái, laih anŭn hơduah nao pơ UN kiăng djru ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, tui hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing kơnuk kơna wơ̆t hăng rơmah Yuan wơ̆t hăng ƀing công an pôlis Việt Nam ñu hiăp, laih anŭn ƀing gơñu taih, ƀing mơnuih đuaĭ kơdŏp, laih đuaĭ pơ čar tač rơngiao. Samơ̆ ñu hmâo ngă sat, laih anŭn taih čăm pĕk nua ƀing mơnuih glaĭ pơ čar Việt Nam tơdah. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng pô eng tui ta ƀuh lăm hơdră. Tui anŭn mơ̆n, ih thâo krăn laih kơ met wa ayŏng amai adơi, hrup hăng tơlơi đưm đă ơi yă ta khan, laih tĭt tĭt tui tui mŭt kơ mă tơbiă kơ lui. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing pô hlơi đuaĭ nao pơ čar Thái, laih anŭn glaĭ pơ čar Việt Nam. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing kơnuk kơna thâo ngă sat glaĭ kơ ƀing ñu kơtang hloh, kơ ƀing ñu ngă đưm hlâo tĭt lĕ. Yua dah, met wa ayŏng amai adơi, ih thâo krăn mơ̆, ƀiădah anŭn dŏ pơ čar Thái, laih anŭn ră anai ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta rơbeh dua rơbâo. Tơdah ƀing kơnuk kơna taih ƀing mơnuih glaĭ pơ čar Việt Nam kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn ñu či jing. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng pô eng, tơdah ƀing kơnuk kơna taih čăm pĕk nua ƀing pô hlơi phrâo glaĭ. Sĭt nik mơ̆n, ƀiădah 2000 čô dŏ tơguan kơ UN djru ƀing kơ ta ră anai. Hiư̆m pă ñu khĭn glaĭ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, kiăng tui tơlơi pơhiăp kơ ƀing ñu ră anai met wa ayŏng amai adơi, kiăng tui kơ ƀuh. Ƀu djơ̆ kơ tơlơi geh găl, hăng hrup hăng tơlơi hơdip đa ană mơnuih, ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Kơ tơlơi tŭm ñu ngă, hơdră tŭm ñu hmâo pơhiăp, jing sa tơlơi plư kơ bruă kơ ƀing ta ngă, laih anŭn ngă bruă, laih ƀu djơ̆ tui hơdră kơ ñu kiăng ôh. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng pô eng, tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi anai. Laih tui anŭn mơ̆n, ƀiădah kơnuk kơna, wơ̆t hăng rơmah Yuan ră anai ngă kơ tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta pơčut pơčao, laih anŭn mơ̆n ñu laĭ, kơnuk kơna công an Cộng sản Việt Nam, laih anŭn đánh người chạy đi, không đánh người trở lại. Tui anŭn mơ̆n ta ƀuh laih anŭn lăm hơdră kơ tơlơi ta ngă bruă ră anai met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ta glaĭ mơ̆ng anih mơ̆ng, anih ta pơdơi, ƀiădah anih ta pơjưh, glaĭ pơ čar Việt Nam. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna ñu kiăng mă abih bang kơ ƀing ta, ñu hmâo taih čăm pĕk nua kơ ƀing ta. Ñu plư kơ ƀing ta, brư̆, brư̆, hrup hăng tui tui plư kơ ƀing ta, mŭt kơ mă tơbiă kơ lui. Met wa ayŏng amai adơi, hơdơr kơ bruă ta ră anai. Ƀiădah anŭn kơnuk kơna ñu plư kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng đuaĭ glaĭ, kiăng djai lăm kai tơngan kơ ƀing ñu. Ƀiădah anăm blung a, mơ̆ng kơ ƀing ta, gơ̆p ta dŏ pơ čar Thái, dŏ pơ čar Mi, ƀiădah dŏ čar pơkŏn pơkŏn. Ñu hmâo taih čăm pĕk nua. Samơ̆ mơ̆ng kơ ta glaĭ abih bang, ñu či ngă sa klưh. Met wa ayŏng amai adơi, hơdơr bĕ kơ bruă anai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mơ̆ng anai kâo klah čun, laih anŭn tơlơi pơhiăp kâo, pơjưh tơlơi pơhiăp kâo abih bang, laih anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng anai truh abih bang met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn lu kơ ƀing ih krăp mơ̆, laih anŭn.